Buenos días a todos, bienvenidos esta mañana. Good morning to everyone and welcome. Buenos días. Good morning. Al parecer cuando salieron los niños y los jóvenes quedó como media iglesia. It seems like when the kids and youth left, just half the church was left. Pero dicen que es una de las maneras que el pueblo de Dios crece. It's said that this is one of the ways in which God's people grow. Y eso es muy importante. This is very important. Que los niños conozcan la palabra del Señor. That children know the word of the Lord. Y que crezcan conociendo quién es Dios. And that they would grow up knowing who God is. Dicen que hay tres maneras que la iglesia crece. It said that there are three ways in which the church grows. Cuando personas vienen de otro lugar y buscan un lugar donde reunirse. When people come from another place and are looking for a place to gather. Cuando personas conocen a Dios y se unen a una iglesia. When people who know God come and join a church. Y cuando las ovejas de la iglesia se multiplican. And when the sheep of the church multiply. En ese caso cuando tenemos hijos. In this case, when we have children. Y ellos se crían en la iglesia. And they are raised in a church. Ellos van a estar con una semilla siempre en su corazón. They will always have a seed of truth in their heart. Aunque se alejen un poco. Even if they wander. Ahí está la semilla. That seed is present in their heart. Aunque se alejen un poco de la iglesia. Even if they wander from the church. La semilla va a estar sembrada. The seed will be planted. Lo puedo decir. I can say this. Porque soy because I am un ejemplo de eso. An example of such a thing. En algún momento me alejé. And there was a moment in my life when I wandered. Pero crecí en una iglesia. But I grew up in a church. Y cuando hubieron problemas. And when there were problems in my life. Cuando hubieron circunstancias. And when there were circumstances. Recordé que había un Dios. I remembered that there was a God. Recordé quién era mi padre. I remembered who my father was. Y entendí. And I understood. Que apartado de él. That separate from him. No era nadie. I was nobody. Bienvenidos esta mañana. Welcome this morning. A Iglesia de la Costa. To Iglesia de la Costa. Vamos a estar hablando de una historia de la Biblia muy interesante. We're going to be talking about a story of the Bible that's very interesting. Yo creo que todos la conocen. I think everybody knows the story. Pero Dios siempre habla de las historias de la Biblia algo diferente a nosotros. But God always speaks different things to us through Bible stories. Es de una historia que está en el libro de Éxodo, capítulo 2. It's a story that's in Exodus chapter 2. Pero yo lo encontré en otro texto, en otra parte de la Biblia. I found this story in a different part of the Bible, in a different text of the Bible. Y como que pude entender algo más claro como lo describía la persona que lo relataba en este otro texto. In this other text, I was able to understand this story better because of how it was narrated by someone else. Quiero hablar de la historia de Moisés. I want to speak of the story of Moses. ¿Quién sabe quién era Moisés? Who here knows who Moses was? Yo creo que todos sabemos quién fue Moisés. I think all of us know who Moses was. Moisés fue el que fue criado por la hija del faraón como hijo adoptivo. He was the person who was raised by the daughter of Pharaoh as an adopted son. Fue enseñado en todas las cosas de Egipto. He was taught all of the ways of the Egyptians. Fue preparado como un Egipto. He was prepared to be an Egyptian. En la sabiduría de Egipto. In the wisdom of Egypt. Y a sus 40 años nos cuenta la historia. And when he was 40, the story tells, él salió a caminar y a visitar a su familia real que eran los israelitas. He went out for a walk and to visit his bloodline family, who were the Israelites. Y ahí es donde empieza la historia y quiero leerles para ustedes. And this is where the story begins in the part that I want to read for you. En el libro de Hechos 7 del 20 al 35. In the book of Acts, chapter 7, verses 20 to 35. Cuando lo tienen, los que quieren buscarlos, por favor me dicen amén. When you have found it, those who are looking for it, say amen. Acts 7, 20 to 35. Leo para ustedes en español. I'm going to read for you in Spanish. En aquel tiempo nació Moisés y era hermoso a los ojos de Dios. Por 3 meses se crió en la casa de sus padres y al quedar desamparado la hija del faraón lo adoptó y lo crió como su propio hijo. Así Moisés fue instruido en toda la sabiduría de los egipcios y era poderoso en palabra y en obras.
Cuando cumplió 40 años, Moisés tuvo el deseo de visitar a sus hermanos israelitas. Al ver que un egipcio maltrataba a uno de ellos, acudió en su defensa y lo vengó matando al egipcio. Moisés suponía que sus hermanos reconocerían que Dios iba a librarlos por medio de él, pero ellos no lo comprendieron así. Al día siguiente, Moisés sorprendió a dos israelitas que estaban peleando. Trató de reconciliarlos diciéndoles: señores, ustedes son hermanos, ¿por qué quieren hacerse daño? Pero el que estaba maltratando al otro empujó a Moisés y le dijo: ¿y quién te nombró gobernante y juez sobre nosotros? ¿Acaso quieres matarme a mí como mataste ayer al egipcio? Al oír esto, Moisés huyó a Madián. Allí vivió como extranjero y tuvo 2 hijos. Pasados 40 años se le apareció un ángel en el desierto cercano al monte Sinaí, entre las llamas de una zarza ardiente. Moisés se asombró de lo que veía. Al acercarse para observar, oyó la voz del Señor: yo soy el Dios de tus antepasados, el Dios de Abraham, de Isaac, de Jacob. Moisés se puso a temblar de miedo y no se atrevía a mirar. Le dijo el Señor: quítate las sandalias porque estás pisando tierra santa. En verdad he visto la opresión que sufre mi pueblo en Egipto. Los he escuchado quejarse, así que he descendido para librarlos. Ahora ven y te enviaré de vuelta a Egipto. A ese mismo Moisés a quien habían rechazado, diciéndole: ¿y quién te nombró gobernante y juez? Dios lo envió para ser gobernante y libertador mediante el poder del ángel que se le apareció en la zarza. Acts 7:20-35. At that time Moses was born, and he was no ordinary child. For 3 months he was cared for by his family. When he was placed outside, Pharaoh's daughter took him and brought him up as her own son. Moses was educated in all the wisdom of the Egyptians and was powerful in speech and action. When Moses was 40 years old, he decided to visit his own people, the Israelites. He saw one of them being mistreated by an Egyptian, so he went to his defense and avenged him by killing the Egyptian. Moses thought that his own people would realize that God was using him to rescue them, but they did not. The next day, Moses came upon 2 Israelites who were fighting. He tried to reconcile them by saying, "Men, you are brothers. Why do you want to hurt each other?" But the man who was mistreating the other pushed Moses aside and said, "Who made you ruler and judge over us? Are you thinking of killing me as you killed the Egyptian yesterday?" When Moses heard this, he fled to Midian, where he settled as a foreigner and had 2 sons. After 40 years had passed, an angel appeared to Moses in the flames of a burning bush in the desert near Mount Sinai. When he saw this, he was amazed at the sight. As he went over to get a closer look, he heard the Lord say, "I am the God of your fathers, the God of Abraham, Isaac, and Jacob." Moses trembled with fear and did not dare to look. Then the Lord said to him, "Take off your sandals, for the place where you are standing is holy ground. I have indeed seen the oppression of my people in Egypt. I have heard their groaning and have come down to set them free. Now come, I will send you back to Egypt." This is the same Moses they had rejected with the words, "Who made you ruler and judge?" He was sent to be their ruler and deliverer by God himself, through the angel who appeared to him in the bush. Esta es parte de la historia de Moisés. This is part of Moses' story. Y rápidamente quiero que leamos otro texto muy corto en el libro de Números 26:59. And I would like for us to quickly read another passage in Numbers 26:59. Leo para ustedes. I'll read for you. La esposa de Amirán se llamaba Jocabed, hija de Leví, y había nacido en Egipto. Los hijos que ella tuvo de Amirán fueron Aarón y Moisés y su hermana Miriam. The name of Amram's wife was Jochebed, a descendant of Levi, who was born to the Levites in Egypt. To Amram she bore Aaron, Moses, and their sister Miriam.
Esto básicamente es porque quiero que tengamos el perfil de Moisés. I'm sharing this basically because I want us to have Moses' profile. ¿Cuántos sabían cómo se llamaban la mamá y el papá de Moisés? How many of you knew the name of Moses' mother and father? No mucha gente tal vez sabía eso. Not many people tend to know this. Pero es importante tener como el perfil de Moisés. But it's important to have his profile. Ya sabemos que Amiram o Amram en inglés es el papá de Moisés. We already know that Amram is Moses' father, Y Jocabed, que es la mamá de Moisés. and Jochebed is his mother. Y obviamente que era muy común, digamos, es muy común saber quiénes eran los hermanos de Moisés. It's very commonly known who Moses' brother and sister were, Aarón y Miriam. Aaron and Miriam. Entonces ya nos hacemos como la idea de dónde venía Moisés y quién era su familia. So now we have an idea of who Moses was and where he came from and who his family was. Esta historia que estamos leyendo, The story that we're reading, cuando empecé a leer un poco acerca de esto, when I started to read a little bit about this, Dios habló a mi corazón God spoke to my heart, y por eso quiero compartirlo con and ustedes this is esta why mañana. I want to share this with you this morning. Quiero dividirlo en 3 etapas. I want to divide this in 3 parts. Dice la historia que por algún motivo el faraón había dictado que los niños murieran o que no crecieran o que no se reproducieran más la gente en Israel. The story tells that the Pharaoh at one time had decided that he did not want the Israelis to reproduce, to grow. Pero en ese tiempo nació Moisés. And he wanted them, the male children, to be killed off. And this was the time that Moses was born. Y su madre o su familia, dice el texto, que lo escondió por 3 meses. And so the text shows us that his family hid him for 3 months. Pero era un poco imposible seguirlo ocultando. But it was pretty impossible to continue hiding him. Ella tuvo la idea de ponerlo en una canasta y ponerlo en el río Nilo. His mother had the idea of placing him in a basket and putting him in the Nile River. Y dejó a su hermana Miriam And she assigned his sister Miriam para que lo vigilara. to watch over him. Y la historia nos cuenta que la hija del faraón, And the story tells us that the Pharaoh's daughter con sus sirvientas, bajó ese día al río Nilo went along with her servants that day to the Nile River, y vio que había algo en una canasta ahí flotando. and she saw something floating in a basket. Posiblemente cualquiera de nosotros que hubiera estado en un río y vemos algo flotando por ahí, nos interesa saber qué es. Possibly, if any of us were at a river and we see something floating by, we would be interested in what's in there. Y mandan a traerlo And so she had the basket sent for, y ve que es un niño. and she saw that there was a child there. Y su hermana Miriam, que estaba por ahí vigilando, And the baby's sister Miriam, who was watching over him nearby, rápidamente le dice, le busco una nodriza o una mujer para que cuide al niño. she quickly offered to find a nurse for the baby. Más o menos podemos suponer que Miriam tenía en ese tiempo 7 años. We can suppose or assume that Miriam was about 7 years old at the time. O sea, podemos ver una niña ya de 7 años resolviendo una situación. We can see a child about 7 years old already resolving an issue. Si hubiera sido un niño o un muchacho de 17 años, se queda paralizado. If it would have been a young man, maybe 17 years old, he probably would have been frozen. Podemos ver la inteligencia que tienen las mujeres. We can see the intelligence that women have. Una niña de 7 años ya estaba resolviendo una situación. A 7-year-old girl was already resolving a problem. Y ustedes saben a quién buscó para que fuera la que cuidaba al niño. And you can imagine who she sought to nurse the baby, A su madre. her own mother. Y además de eso, le pagaban para que lo cuidara. And on top of that, they paid her mother to nurse the child. ¿Qué madre aquí hubiera querido que le pagaran para cuidar a sus hijos? Who of the mothers present would have liked to have been paid to take care of your own children? Haber tenido un salario para cuidar a su propio hijo. To have a salary to take care of your own kids. Es increíble lo que pasó aquí. It's incredible what happened here. Y en este pasaje, en el libro de Hechos, nos narra In this passage in the book of Acts que Moisés fue instruido en toda la sabiduría de Egipto shows us that Moses was instructed in all of the Egyptian wisdom, y que tenía palabra y obras, y tenía poder. and that he was powerful in speech and action. Podemos a través de la historia reconocer nosotros Through this story, we can recognize que los egipcios tienen
algún misterio en esos tiempos. That Egyptians have a lot of mystery in those times. ¿Cómo hicieron esas pirámides? It's mysterious or unknown how they were able to make the pyramids ¿Cómo hicieron algunas cosas? and how several of the things that they did, how were they made. Entonces podemos entender que era gente con sabiduría y conocimiento. So we can understand that these were people who were very wise and had a lot of knowledge. Cuando Moisés sale a visitar a sus familiares, When Moses went out to visit his family, ya dice la historia que él tenía 40 años. this word says that he was already 40 years old. Posiblemente Moisés había ido a algunas batallas o algunas guerras como un Egipto. Maybe as an Egyptian, it's possible that Moses went out into some of the Egyptian battles. La historia no nos lo cuenta, The story doesn't say so, pero dice que tenía autoridad, que tenía palabra, que lo escuchaban. but it shows us that he was powerful and was authoritative and people listened to him. Que tenía un nombre That he had a name. y era el nieto adoptivo del faraón. He was the adopted grandson of the Pharaoh. Entonces tenía que tener una posición. And so he must have had a position. Cuando él sale a visitar a sus hermanos de sangre, When he goes to visit his blood brothers, que yo creo, who I believe, eso es solo mi idea, this is just my idea, que él sabía que esos eran sus hermanos de sangre por la mujer que lo había criado. he must have known that these were his brothers because of the woman who raised him. Que aunque él se había criado como un Egipto, That even though he was mostly raised as an Egyptian, su propia madre his very own mother le había sembrado de donde eran sus raíces. had planted in him where his roots came from. Eso básicamente es solo mi opinión, This is just my opinion, pero lo creo así. but I do believe this. Y como yo tengo el micrófono hoy, va a quedarse de esa manera. And so since I'm the one with the microphone today, we're just going to leave it like that. Él salió a visitarlos He went out to visit them, y vio que un Egipto estaba maltratando a uno de su propia sangre and he saw that an Egyptian was mistreating someone from his own bloodline. y le cae con todo. And he Bueno, y él trata he hit him real hard. sí, él trata de salvarlo, pero se le pasa la mano y lo mata. So he's trying to save his fellow man and goes a little too far and ends up killing him. Él cree que había hecho algo bueno porque él sentía que había sido llamado a He- liberar el pueblo de Israel y a defender ese pueblo. He thought he was doing the right thing because he thought he'd been called to defend his people. Otro día sale, dice la historia, en la mañana And so another day he comes back in the morning y se encuentra a dos israelitas discutiendo y uno golpeando a otro o abusando del otro. and then he finds two Israelites fighting with each other. Y él se va a la casetilla de teléfono And he goes to the phone booth y se quita la ropa y se pone la de Super Moisés and he takes off his robe and he puts the super Moses robe on. y viene a solucionar el And he problema. comes over to solve the problem. Pero resulta ser que lo rechazan. But the result is that he's rejected. Le dice, ¿quién eres tú They say, "Who are you para ser juez y gobernador de nosotros? to be judge and ruler over us? ¿Me vas a matar como mataste ayer al Egipto? Are you going to kill me like you killed the Egyptian yesterday?" Él en ese momento entiende que él no había sido aceptado por su propio pueblo. He understands in that moment that he had not been accepted by his own people. Y la historia nos cuenta And the que story él tells us tuvo miedo. that he was full of fear. Esta es como la primera etapa de la historia de Moisés que podemos ver en este texto. This is the first stage of Moses' life that we can see in this text. A veces creemos que tenemos autoridad. Sometimes we think we have authority. A veces creemos que podemos hacer cosas por nuestras propias decisiones. Sometimes we think that we should do things based on our own decisions. A veces creemos que nuestra posición nos deja maltratar a otra persona. Sometimes we believe that our position allows us to A mistreat veces someone creemos else. que nuestra posición nos da la autoridad para hacer las cosas a nuestro antojo. Sometimes we feel that our position gives us the authority to do things however we feel like. Pero en este momento Moisés se da cuenta But in this moment, Moses realizes que no estaba funcionando como lo estaba haciendo. that it wasn't working out the way that he was doing things. Primer intento de hacer algo, según él, a favor de su pueblo, His first attempt to do something according to him in favor of his people, y primer vez que falla. it was his first failure.
Entonces Moisés tuvo miedo. And so Moses was afraid. De hecho, en el libro de Éxodo nos dice In fact, in the book of Acts, we're told que el faraón se dio cuenta lo que había hecho Moisés. that the Pharaoh even found out what Moses had done. Entonces buscó para matarlo. And so he sought to have him killed. Y Moisés tuvo que huir. And Moses had to run away. Huir a una tierra desconocida. He had to run away to a foreign land, A una tierra que se llamaba Madián. a land called Midian. Ahí llegó a esa tierra Moisés. Moses arrived in this land, Y la historia nos cuenta que llegó a un pozo. and the story tells us that he came to a well. Llegaron unas muchachas a darle agua a unas cabras, a unas ovejas. And some girls showed up to give water to their sheep, Pero los pastores de otras ovejas but the shepherds of other sheep las echaron fuera. told them to get out. Los pastores, no todos echan fuera las ovejas. Perdón? No todos los pastores echan fuera las ovejas. Not all pastors dismiss the sheep. El pastor de esta iglesia no lo hace. The pastor of this church doesn't dismiss sheep. Y él y Moisés las defendió. And so Moses stepped in and defended the girls, Ayudó a sacar el agua para las ovejas. and he helped draw water out for Y, their sheep. y ellas regresaron temprano donde su papá. And they made it back to their house, to their dad, earlier than usual. Su padre se llamaba, el padre de ella se llamaba Ruel. Anyway, her father's name was Jethro. No, sorry, Ruel. Es que tiene dos nombres. He had two names. Algunos le dicen Ruel y en otras versiones se llama Jetro. In some versions, he's named Ruel, and in other versions, he's named Jethro. Sí, estábamos correctos en eso. Ellas llegan temprano y dicen, pero ¿por qué regresaron tan temprano? So they showed back early at their house, and their father asked, "Why are you here so soon?" Es que un hombre llegó y nos defendió And so they shared the story that a man showed up and defended them, y nos ayudó a sacar el agua de las ovejas. and he helped us water the sheep. ¿Y cómo era este hombre? Era un egipto. Who was this man? What was he like? And they shared that he was Egyptian. Moisés lucía como un egipto, Moses looked like an Egyptian. hasta caminaba como así, He even walked like this, como un egipto. like an Egyptian. Y él les dijo, pero manden a llamar a ese hombre, necesito hablar con él. And so Jethro had them go look for him and bring him to him. Y dice que Moisés convino con Jetro And so it says that Moses got together with Jethro, quedarse ahí. and he was invited to stay with them. De hecho, se casó con una hija de Jetro. In fact, he ended up marrying one of Jethro's daughters. Esta es como la segunda historia que quiero contar. This is like the second part of the story I want to tell you. Moisés empezó a hacer algo que para los egipcios era lo más bajo posible. Moses started to do something that for an Egyptian was the lowest thing you could do. Pastor de ovejas. He became a shepherd. Para un egipcio ser pastor de ovejas es lo más vergonzoso que puede haber. For an Egyptian, becoming a shepherd was the most embarrassing job you could do. Pero el Señor le empezó a enseñar But the Lord began teaching him que tenía que cuidar de las ovejas. that he needed to tend and take care of his sheep. El Señor le empezó a enseñar God began teaching him que ya no tenía decisión de mandar y hacer cosas, that it wasn't for him to make decisions and do whatever he wants. que ahora tenía un jefe, That now he had a boss, que además de ser el jefe, that aside from being his boss, era el suegro, imagínense. was also his father-in-law. Usted Can se you puede imagine? imaginar trabajar con el suegro, Could you imagine working for your father-in-law? pero el Señor le estaba enseñando humildad. But the Lord was teaching him humility. El Señor le estaba enseñando God was teaching him que no tenía un palacio para vivir, that he didn't have a palace to live in anymore. que posiblemente That possibly, muchas veces tuvo que dormir con las ovejas. it's possible that many times he had to sleep with his sheep. Y además de eso, And on top of that, el Señor le dio una esposa, God gave him a wife. o sea que no podía hacer lo que quería. In other words, he really couldn't do what he wanted to. Usted sabe que cuando usted va a todo lo que corre haciendo lo que usted quiere Do you know that when you're running around doing anything you feel like doing, y le pone un anillo de kriptonita, and then somebody puts a kryptonite ring on your usted finger, hace
all of a sudden you pause, se detiene. you stop. Ya no son sus propias decisiones. It's not your decision anymore. El Señor estaba enseñándole a Moisés God was teaching Moses cómo apacentar las ovejas, how to tend his sheep, cómo prepararse how to prepare himself en el desierto. for the desert. A veces nosotros Sometimes estamos creyendo que todo lo podemos hacer por nuestras propias fuerzas. we believe that we can do everything on our own strength. A veces creemos que somos super Moisés, Sometimes we think that we are super Moses, que tenemos nuestro negocio, que somos el jefe, that we have a business, that we're the boss, que podemos gritarle al empleado that we can scream at our que employees. usted no hizo el trabajo bien hecho, que no me funciona, voy a cambiarlo por otro. You didn't do your job well, this isn't working for me, I'm switching you Pero for en este someone momento else. Moisés estaba siendo el empleado tratando de aprender But in this time, Moses was the employee trying to learn a cuidar ovejas to take care of sheep para entender so that he could understand que la mejor opción no había sido matar al egipcio, that the best option had not been to kill an Egyptian, sino que tal vez había tenido que manejar las cosas de una manera diferente. that maybe he should have learned to do or should have handled things differently. Muchas veces el Señor nos lleva Many times God takes us al desierto to the desert para entender nosotros so that we can understand cómo tiene que ser nuestra actitud. what our attitude needs to be like. Yo no sé en qué punto está usted, I don't know what point you're at, si está en la primera etapa if you're in the first phase o si está en la segunda etapa, or if you're in the second phase, pero déjeme decir esta mañana, but let me tell you this morning, Dios tiene algo grande para usted. God has something big for you. Lo que sucede a veces What happens sometimes es que nosotros tomamos nuestras propias decisiones is that we make our own decisions, y Dios nos tiene que llevar en otra dirección. and God has to take us in a different direction. 40 años en el desierto 40 years in a desert para entender for us to understand cuál era la voluntad de Dios, what His will was, cómo Dios iba a manejar how God was going to y handle, cómo Dios iba a sacar el pueblo de Israel and how God was choosing to y take cómo él out tenía que entender the people of Israel, and how Moses needed to y understand la sabiduría que tenía que tener the wisdom that he needed to have y la paciencia que tenía que and the tener patience he would need para poder manejar ese otro tipo de ovejas to be able to tend a different type of sheep que era el pueblo de Dios. who were the people of God. No sé en qué etapa estás tú. I don't know what phase you're in. Tal vez Dios ya te tiene en el desierto, Maybe God already has you in the desert, pero es porque algo grande tiene Dios para ti. and if He does, it's because He has something big Dios for te ha you. llamado a algo grande. God has called you to something great. Dice la historia The story tells us que Moisés llevó las ovejas de su suegro Jetro that Moses took the sheep of his father-in-law Jethro por el desierto, through the desert, cerca del monte Sinaí, close to the Mount Sinai, y vio una zarza que ardía. and he saw a bush that was burning. Eso es normal, según la historia de los desiertos, que las zarzas es un arbusto pequeño, This is a small bush, and it's normal that in the desert, con tanto calor, with so much heat, se quemen, prendan, it's common for these bushes to catch fire. pero es rápido, But this is a very quick thing, porque según busqué, la hoja es muy delgada, muy pequeña, entonces es rápido que se quema. I did some research and realized that the leaf is very thin and it burns up really quickly. Pero esta era algo interesante, no se quemaba. But this time it was interesting because the bush was on fire, but it wasn't burning. Entonces él se acercó And so he got close, y escuchó la voz del Señor and he heard the voice of the Lord, y le dijo, Moisés, who said, Moses, quítate las sandalias, take off your sandals, quítate las chanclas, take off your flip-flops, porque el terreno donde estás santo es. because the place where you're standing is holy ground. Y él tuvo miedo. And he was full of fear. Eso es lo que dice la historia. That's what the story tells us. Y el Señor le empieza a hablar a él. And God began speaking to him. He visto la tristeza y la humillación que está pasando mi pueblo. I've seen the sadness and the humiliation that my people are suffering. He descendido I've descended para hablar contigo, to speak to you, para enviarte nuevamente, to send you back, para que rescates ese pueblo. so that you would rescue the people. Más o menos esto es lo que narra la historia. This is what the story is showing. Ya estaba preparado. He was all ready.
para regresar, to return, para cumplir to fulfill para lo que Dios lo había llamado. what God had called him to fulfill. Esto es como las tres etapas que yo quería dividir These are the three phases that I wanted to divide de la historia o de la vida de Moisés. of the life of Moses. Moisés el agrandado, The exalted Moses, el que creía que era hijo del faraón o nieto del faraón. the one who believed himself exalted for being El the que, grandson of Pharaoh, el que creía que tenía gran poder, the one who believed he had great power, que podía usar su fuerza that he could use his strength para hacer lo que quisiera. to do what he wanted. Moisés en el desierto, Then Moses in the desert, creyendo que no es nadie, believing he's a nobody, entendiendo que solo la voluntad de Dios lo mantiene ahí, understanding that only God's will maintained him there, entendiendo que a través de la voluntad de Dios Él está vivo, understanding that through the will of God he was still alive, creyéndole por fe al Señor que va a haber un momento que lo va a sacar de ahí, believing with faith in the Lord that there will be a moment in which he will leave that place, creyendo que lo va a levantar nuevamente. believing that he would be lifted up again. Y después, cuando Dios lo llama And then when God called him y le dice, estás preparado, and told him that he estás was ready, preparado para lo que te he llamado. that he was ready for what he'd been called for. Y la historia nos cuenta, And the story tells us, y dice así, and it says this. dice en el versículo 35, a ese mismo Moisés a quien habían rechazado diciéndole, ¿y quién te nombró gobernante y juez? Dios lo envió para ser gobernante y libertador mediante el poder del ángel que se le había aparecido. This is the same Moses, this is in verse 35, this is the same Moses they had rejected with the words, who made you ruler and judge? He was sent to be their ruler and deliverer by God himself through the angel who appeared to him in the bush. Al que le habían dicho que gobernador y juez, The one who had been told, had been called governor and judge, Dios lo preparó God prepared y him lo trajo nuevamente and brought him again para ser gobernador y libertador, to be governor and ruler and deliverer, no gobernador y juez, not deliverer and judge, sino gobernador y libertador del pueblo. but ruler and deliverer of the people. Yo no sé en qué etapa está tu vida en esta mañana, I don't know what phase your life is in this morning, pero el Señor me enseñó algo grande a mí, muy importante. but the Lord showed me something big and very important. Esto podemos aplicarlo a cualquier etapa o circunstancia de nuestra vida. We can apply this story to any phase or circumstance of our Po- life. Podemos aplicarlo a nuestra vida como pareja o matrimonio. Perdón? Podemos aplicarlo a nuestra vida como en pareja o Okay. matrimonio. We can apply this to our lives in our marriage or who we're with. Podemos aplicarlo a nuestro llamado en la iglesia a servir al Señor. We can apply this to our calling in the church and how we serve God. Podemos aplicarlo en nuestros negocios. We can apply this to our businesses or jobs, Podemos aplicarlo a nuestro trabajo. to our jobs. Podemos aplicarlo a nuestros estudios si estamos en la escuela, colegio, universidad. We can apply this to our studies if we're in school, high school, or college. Entender To understand que solo por la gracia de Dios, that's only by the grace of God, aunque hayamos sido llamados para algo, even if we were called to something, solo por la gracia de Dios, it's only by God's grace podemos libertar ese pueblo. that we can free the people, Podemos manejar esa empresa. that we can manage our business, Podemos lograr esa carrera universitaria. that we can be successful in our studies, Podemos manejar nuestro matrimonio. that we can manage our marriage. Porque Él nos ha enseñado. And this is because He has taught us, Porque nuestra altitud o nuestro orgullo because maybe our pride o nuestro creer que somos grandes or thinking that we're greater than we are ha bajado. has gone down. Y entendemos And we understand que solo por la gracia de Dios, that it's only by God's grace, que solo por Él that only because of Him, podemos libertar ese pueblo. we can free God's people.
podemos manejar nuestra empresa, We can manage our business. podemos manejar nuestro We matrimonio. can manage our marriage. Y solo por la gracia de Dios And only by God's grace, podemos hablarle al pueblo de aquí al frente. we can speak to the people that are before Y us. solo por la gracia de Dios And only by God's grace podemos servirle al Señor. can we serve the Lord. No por nuestra sabiduría, Not based on our own no por wisdom, nuestras habilidades, not based on our sino skills, porque Él nos ha enseñado but because He has taught que us dependemos solamente de that Él. we depend only on Him. Cuando nosotros entendemos When we understand que solamente entendemos que Él es el que puede hacer las cosas, that He is the only one who can do things, que solo a través de Él podemos hacer las cosas that only through Him can we do things, y logramos ser humildes, and we become humbled, empezamos a manejar nuestra empresa. it's then that we begin to manage our business. Y si un empleado hace un error, And if an employee makes a mistake, empezamos a manejarlo de una manera diferente. we start managing the situation in a different way, Porque ya estuvimos en el desierto, because we've already been through the desert, ya estuvimos cuidando ovejas en el we've desierto, already been tending sheep in the desert, ya estuvimos en ese lugar que está Él we were already in this place that Moses was, y podemos ser personas que entendemos el error de otra persona. and we can become someone who understands someone else's mistake. Cuando ya estuvimos en el desierto, When we've already been in the desert, podemos hablarle a una persona del Señor, we can speak to someone about the Lord, podemos decirle, we can say to them, sé tu problema, o entiendo tu problema, I understand your problem, sé que tienes que levantarte, I understand that you need to rise up, pero no te voy a señalar, but I'm not going to criticize you. te quiero ayudar, I want to help you. quiero ayudarte a levantarte. I want to help you rise up. Cuando estás estudiando alguna carrera universitaria When you're studying for a career y tienes problemas con una materia and you're having trouble with a topic y te cuesta esa materia, or a subject and you're having a hard time with it, cuando logras vencer eso o logras calificar eso when you're able to overcome y otra persona tiene el mismo problema, and then someone else has the same problem, entiendo por dónde pasaste, you understand what they're going through, sé lo difícil que es, you know how hard it is, te quiero apoyar, and you can tell them that you want to support them, quiero ser un soporte para ti. and you want to be a help to them. Cuando entiendes que estuviste en el desierto When you understand because you were in the desert y tuviste problemas en tu and you matrimonio had problems in your marriage y alguien más tiene problemas en su and someone matrimonio, else had problems in their marriage, puedes llegar y decirle, entiendo tu situación, you can come to them and tell them that you understand their situation. vamos a orar, We're going to pray. vamos a ayunar, We're going to fast porque quiero ayudarte. because I want to help you. Sé que cometemos errores, I understand we make mistakes, pero con la gracia de Dios a nuestro favor, but with God's grace in our favor, te vas a levantar, you will rise up. vas a salvar tu You're matrimonio, going to save your marriage. vas a salvar tu You're familia, going to save your family porque somos una familia because we are a family en Iglesia La Costa at Iglesia de la Costa que queremos ser un soporte para toda la who comunidad. want to be a support to the ¿Quién entire puede creer community. que agarrados de la mano de Dios Who believes that holding God's hand y entendiendo que solo a través de la gracia de Él and understanding that only through His grace todas estas cosas las podemos lograr? we can accomplish all of these things? Moisés tuvo que caminar por todos estos caminos Moses had to go through all these paths para entender through this journey to understand y estar preparado and to be prepared para ser un gran libertador del pueblo de Israel, to be a great deliverer of the people of Israel, para poder ver el pueblo pasando por el mar, to be able to see the people walk through the sea, para poder ver ese mar abierto, to be able to see the sea opened, para poder ver el maná en el desierto cayendo día a día, to be able to see manna falling in the desert day after day. porque él había sido preparado And this was because he had been prepared. y había entendido que él no era nadie And he had understood that he was a nobody si no estaba Dios con él. if he wasn't with God. Pongámonos de pie en esta Let's mañana. stand this morning. Gracias por ver el canal de YouTube de la Iglesia de la Costa. Suscríbete a nuestro canal para recibir más contenido, para alimentar tu fe y animarte en tu vida con Jesús. Además, comparte este video con tus amigos y familiares. Tú nos puedes ayudar a alcanzar más personas con las buenas nuevas de Jesucristo.
Si necesitas más información sobre nuestra iglesia, puedes visitar a nuestro sitio de web en iglesiadelacosta.com. También queremos invitarte a visitarnos cualquier domingo a las 10 de la mañana y que Dios te bendiga en el nombre de Jesús.